Sigma. Sigma ayran. Tabii tabzarab. Oh my God! Oo. Ben ayrana bayılıyorum. O kadar kremsi, o kadar tuzlu ki. Sanki dudaklarımda dans ediyor. Her yudumda içimde serin bir yaz rüzgarı esiyor. Ama bugün farklıyım çünkü ben sadece bir ayran değilim. Ben sneakerlı, kaslı, konuşan bir ayranım. Kardeşim, beni artık bardakta içemezsin. Çünkü ben sana dönerken eşlik ediyorum. Geçen gün bir menemenle tartıştım. Sen kahvaltılık, ben tam zamanlı içeceğim dedim. Bir de sarma arkadaşım var. Kendini influencer sanıyor. Ama ben buradayım. Buz gibi, kaslı ve efsane. Sokakta yürürken herkes dönüp bakıyor. Bu ne ya? Diyorlar. Cevap basit. Bu, Türkiye'nin protein dolu süper içeceği. Ayran. Ama lütfen içmeden önce sneakerlarımı çıkarın.